Maariyo la hiinoo baalu ye, aniŋ a la bambaŋ. Ka a wirikiti, ka a bambaŋ, ka a tu a ma. M baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa lemu, Mr. Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search or Google. M baadiŋolu, nte saayiŋ ŋa kuma fula le soto jaŋ meŋ ye a loŋ ne ko lafita meŋ fo la ali ye. Doo ɲiŋ, wo mu flyer le ti, meŋ ye a loŋ ne ko a bota naŋ Italianoolu le buloo kono, meŋ ye a loŋ ne ko i ye artistolu le kelekele buuɲaa ka i naati naŋ Torino saatee kono. Aniŋ niŋ wo bota jee, janniŋ ŋa futa kibaaroo ma, kibaaroo faŋ kuŋ bi jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ne ko n ɲanta ka meŋ dii, meŋ ye a loŋ ne ko Umari Wali le ye a fii naŋ. Umari Wali, ŋa a je a telefuntita baake a la programoo to, a diyaamuta baake. Bari a diyaamoo kono, a naata kuma doolu mention jee, meŋ keta Ibrahima Silla ti. Ɲiŋ Ibrahima Silla, wo le mu jumaa ti, a be dookuwo la Barrow la government, a be ministeriyaa le bori kaŋ. Walla a be minister le, walla a be under minister le kono. Ɲiŋ Ibrahima Silla, i ko minister le mu. Ɲiŋ Ibrahima Silla, ate le, Umari Wali ko, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ne ko a be a nooma kaŋ fo ka taa dookuu tiɲaa, ka a la dookuu dulaa, fo ka taa a la haajoo tiɲaa, BBC, because a report jee le, fo ka taa ka a la haajoo tiɲaa, ɲiŋ Umar Silla. Janniŋ m be duŋ na wo kirisatoo kono foloo. So therefore, if you are a new member in this platform, do all your effort and subscribe in this channel. Don't forget, it's your boy Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search or Google. Ladies and gentlemen, ali ŋa video jiibee saayiŋ saayiŋ, ŋa muru a ye naŋ. Stay tuned. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, n too mu Omar Wali le ti. Bii n naata le puru ŋa feŋ doo kacaa meŋ ŋa a loŋ ko n na bankoo, you know, a be n na bankoo le affect kaŋ daal, wo lem feŋolu la daa seloo aniŋ waati niŋ waati n ka a je le mansakundaa ka feŋolu daa lafaa. But i buka courtesy faŋo soto ka a fo bankoo moolu ye ko, ok, niŋ luŋ kaari n be niŋ lafaa la le. Comme ŋa meŋ je ɲaameŋ kunuŋ, meŋ keta essence o ti aniŋ gasoil o daa ti, ŋa a je le i ye a daa lafaa fo taworoolu la niŋ feŋ. And moolu siita le doroŋ, ŋa a je 20 minutes or 2 hours before or 3 hours before midnight on the 1st of July, kibaaroo fintita naŋ ko, i ko mansakundaa ko i be essence o niŋ gasoil o daa lafaa la le. Anduŋ ŋa a loŋ ko, niŋ i ye ɲiŋ siifaalu fo daa wo daa, moo mennu ye a loŋ ko i nene maŋ tara hani kuta la baliŋ, wolu le ka a fo i ye ko duniyaa be koleyaariŋ ne, Senegal be teŋ ne, Angleterre be teŋ ne, America be teŋ ne. Fine. Wolu be ɲaameŋ, wolu tara i ɲaama. But ntolu fanaŋ na bankoo taa, m be wo le fo kaŋ, meŋ ŋa a loŋ ko is affecting our country. But moo meŋ ŋa a loŋ ko i la baluuɲaa be a ɲaato, i la sotoo be a ɲaato, niŋ i ko n na bankoo faŋo kuu le be a affect kaŋ, let's discuss and find a solution to it. Wo moolu le ka funti i ye a fo i ye ko haa, i de maŋ lafi bankoo la, o banku doolu be teŋ ne, o so. Haa, essence o daa si kafu noo le Senegal. Wo maŋ ke ntolu la problem ti. A si kafu noo le America o UK. Wo maŋ ke ntolu la problem ti. Ntolu la problem meŋ ti, niŋ bankoo, niŋ feŋo seleta a buka jii. Anduŋ wo keta kuu le ti, a meeta continue la, wo time moolu ka kuwo bee laa COVID le kaŋ. COVID teŋ, COVID teŋ. Saayiŋ Ukraine woo wulita. Saayiŋ hani n totoo takita niŋ bankoo kaŋ saayiŋ, i si a fo i ye ko Ukraine woo. Bari saayiŋ ntelu la mansakundaa ye muŋ plan le soto puru moolu ye? Because niŋ keloo te tu la, o hani a tara niŋ keloo be keriŋ fanaŋ, there are things meŋ ŋa a loŋ ko you have to put alternatives in place. Because doolu bi jee, they don't care because wolu ka coupon soto le for free. Doolu bi jee, they can afford it. But doolu bi jee i te a afford noo la. Doolu bi jee motoo faŋo te i bulu. So imagine almost 10 dalasi, the price kind of skyrocketed. Comme a bota daameŋ i ye a lafaa. Taxi driverolu be i la taxi paasoo daa lafaa la, wo te baayi la. Anduŋ niŋ wo keta, mennu ye a loŋ ko itolu le ka join public transport, obviously, they're also going to feel the pinch. Moo mennu ye a loŋ ko they are into business, and n si a fo noo faŋ, fuel is the basis of everything. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu ka a use. Because niŋ i sulata kuraŋ, ate lem. Niŋ i ye motoo bondi, ate lem. Niŋ i be motorcycle bondi, ate lem. So you cannot do anything without essence o niŋ gasoil o. Saayiŋ ntolu la mansakundaa duŋ, fo m be tara la tu la teŋ ne baŋ, meŋ ŋa a loŋ ko niŋ kuwo seleta a te jii la? Because niŋ niŋ continue de, moolu be i la motoo park la le. So, mansakundaa, niŋ kuwo keta banku doolu kaŋ, they always find alternatives puru i la banku diŋolu ye. Fo nte la mansakundaa ye wo soto moolu ye le baŋ? Because moo maŋ a loŋ niŋ Ukraine keloo be baŋ na waati meŋ. Ŋa a je le projectolu maa dulaalu to. So nobody knows how those things are gonna end up. But baluuɲaa, maanoo daa buka maa, kuraŋo buka maa, luwaasoo daa buka maa. And now, what we talking about now is the fuel. So, what is gonna be the solution, the long-term solution for Gambians? Because niŋ i ye a juubee, mbuuroo daa kafuta jaŋ ne. That was one thing. Diyaamoo siyaata. Sorry, just a sec. Mbuuroo daa kafuta jaŋ ne, a maŋ jii. Other products also, i seleta santo le, i maŋ jii. So, is it that n na presidentoo, aniŋ a la mansakundaa? Well, i ye a loŋ, when you say this, people will tell you the consequences of the Gambians, we told you the incompetence of. That is one thing. But electionoo tambita le. I ye a loŋ niŋ mu kuu meŋ ti silaŋ, i ye a fo a ye wo, i maŋ a fo a ye wo, niŋ mu wulaara dubeŋo le ti, a buka moo kaari. So we are thinking about the solution because moo jamaa be jee niŋ a country meŋ ŋa a loŋ ko people pretend to be working and the government pretend to be paying them. Wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Luwaasoo be ɲaameŋ, aniŋ i ka moo doolu joo meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Sometimes you tend to wonder fo moolu ka baluu noo le faŋ. I ka meŋ soto fo ka i la baluuɲaa, fo be hani i la 1 week depensoo faŋo sii la le. So that is the issue. And one thing I will say here, there are people in Barrow's government, mennu ye a loŋ ko, they are not happy with when people speak about this. People like Ibrahima Silla, the Minister of Works, now the Minister of Works. And he is somebody who tried to shut people down, especially me. And I will say this today because I had an encounter with him. He went up to an extent of going to the BBC to report me because of what I said. Ŋa a je ko me, I'm a Gambian, and I will continue to speak n na bankoo la kuwo la because ŋa karitewo fayi le, so that ate be nuŋ exile, he can come back home and I can put my government on track. But he's among people, and I will say it in public platform, Ibrahima Silla, Barrow la Minister of Works and Construction. Itelu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo kaŋ a buka paree moolu ye diyaamu. I call him because he went to the BBC and a ye kuma jamaa fo. N ko a ye ko, so, ite le, i lafita n na haajoo le tiɲaa la, but I will come after you. And that is a discussion for another day. So, i ye a loŋ, comme n ka meŋ fo doroŋ, Barrow la cabinet siyo bee le be jee. But ate le wulita, Akuwolu be jee le, Suruwaalu be jee, Joolaalu be jee, Manjaakoolu be jee, but n maŋ a kalamuta ko Manjaaku minister le wulita, a ko Manjaaku journalistoo ye ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Or Suruwaa minister wulita, a taata Suruwaa journalistoo is working somewhere, ka taa a maarii report. It never happened, as far as I know. So, bankoo m be ke la ɲaadii le? Because things cannot continue like this. Maanoo te maa la. Kuraŋo te maa la. Rent, the same thing. Now we are seeing other things like, saayiŋ meŋ ŋa a loŋ ko wo le ka moolu samba, a country without even a proper transport system. So, public transport system. So, a be ke la ɲaadii le? So that is it. So we need a national debate, and Mr. President, ŋa a miira niŋ if necessary, call people mennu ye a loŋ ko they are not even in your government to see how to fix this problem. Let's Gambians put their heads together and solve this problem. Because niŋ n taata 78, 76, 78, it's over 70 now. It's not coming down. It's gonna go up again. Because wo le be ɲiŋ bankoo la trend be wo ɲaa la. So, anduŋ niŋ purchasing power faŋo te jee, because moolu ka meŋ spend is more than i la income. And suddenly that cannot continue. And even ŋa a loŋ ne ko fertilizer thing has been there as well. So, wo fanaŋ wuuroo keta le, ɲiŋ bankoo fo ali si diyaamu le. Niŋ diyaamoo maŋ ke, feŋ buka jii, it's like, it's a government meŋ ŋa a loŋ ko, niŋ they only react when people talk. But ntolu mu fuwaaroo le ti, anduŋ m be fuwaari bankoo le kaŋ. Moo maŋ a fo ko, you give us, whatever extraordinary lifestyle, but ŋa a miira the basis ɲanta ka wo soto le as citizens of this country and to continue living, at least have a decent living. So that is it. Comme ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ mu wulaara dubeŋo le ti. A maŋ moo kaari. I ye moto soto wo, i maŋ moto soto wo, everybody is going to feel the pinch. Because niŋ i ye moto soto, i be essence o saŋ na le. Niŋ i maŋ a soto, i be bula la taxi la le. Anduŋ the hypocrisy faŋo m be naa meŋ je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ taxi driverolu wulita i ko, or taxi driverolu, including the vans and everything, i ko i be paasoo lafaa la le. M be a je la le kotenke ko, moolu ye wuli ka, haa, these people are not fair to us. But n ɲanta ka a loŋ ko, they are not fair to those public transport drivers. Because how do you expect somebody to spend huge amount of money at the same time paasoo be a noo to? So these are the things. So is there going to be subsidies or niŋ essence o daa lafaata waati wo waati, paasoo fanaŋ daa ɲanta ka lafaa le? Or niŋ a jiita, because kuu buka jii ɲiŋ bankoo kaŋ, fo niŋ a jiita, fo paasoolu fanaŋ daa te jii noo la. Maanoo daa maŋ jii, it's the same thing. Tuloo daa maŋ jii, it's the same thing. Mbuuroo fele, doolu be a fo la different price. Because ɲiŋ bankoo faŋo maŋ price, because standard bii n ko m be kemboo ataa le fajundiŋ na, n niŋ moolu le be siiriŋ. N ko dindiŋo ye ko taa kemboo saŋ n ye. N ko a ye ko joli le, moo ko n ye ko fo ite maŋ kemboo daa loŋ, n ko a ye hani. Because ɲiŋ bankoo, luŋ doo m be nuŋ GPU la, n taata puru ka kemboo saŋ. N futata marché o to, musoo ko n ye ko, doo be jaŋ 25, doo be jaŋ 20. And wo bee mu, comme like there are different categories of these things. So, that is it. Bari m be meŋ fo la doroŋ, n na bankoo lem, kuwolu maŋ tara taa kaŋ a ɲaama, bankoo be koleyaariŋ ne. Anduŋ moo foroyaa konkoo ka baŋ jee le. I si kuwo bee manage noo, bari certain things work out, those things should be in place. I'm not putting anybody on spot, but just to say it, yes. Barrow la minister, meŋ ŋa a loŋ ko ŋa beroo, Ibrahima Silla, ŋa beroo fayi le, so that ate si sign a ye bo n na exile. So that me and many other Gambians, we can speak our mind. Wo le mu moo ti meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ daŋ jaŋ de, n na haajoo, a lafita ka wo le tiɲaa. This is how I'm gonna say it. A taata fo BBC ka taa kumoolu fo jee, haa, Omar lafita niŋ bankoo dundi la ɲoo to le, and so on. So that is it. So m be meŋ fo la doroŋ, ɲiŋ maŋ ke forcé ti. Palaasoo niŋ i ye a dii i la, niŋ i te a samba noo la, i ka jenke moo le jee. Bari wo jamaanoo tambita le. Nobody can shut anybody in this country anymore. We're gonna continue to speak up. Anduŋ m be a fo la le, n na mansakundaa lem, niŋ moo be nte la, a ko n ye ko ite buka, i ka ntolu attack le, n ko atolu jumaa, a ko n ye NPP, n ko nte buka NPP kuma fo. Because you have to know that there is a thin line or difference between Barrow as president of the Gambia and Barrow and as, like, NPP. These are two different things. Ntelu be diyaamu kaŋ Barrow le because ate le mu n na president o ti. Ate le constitution o muta, a ye kali to be president for all, whether i ye beroo fayi a ye baŋ, i maŋ a fayi a ye baŋ. So, kuwo maŋ booɲaa, niŋ ŋa suula kuwo soto m be a fo la ate le. Niŋ opposition meŋ bee be jee, a maŋ tara malariŋ feŋ na, wala moo la haaju toolu kaŋ. N na haajoo, a be president o le kaŋ. N na kumboo daa, essence o daa jiita, seleta le, m be a fo la le. Fo, is there any other alternatives meŋ ŋa a loŋ ko n si a use noo ka a je ko essence o daa ye jii? Maani bootoo seleta le, m be a je la ɲaadii le ko maanoo daa ye talaa? Bari comme ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ bankoo naafikiyaa le siyaata jaŋ. I la sotoo be meŋ ɲaa, i la baluu ɲaa be moo meŋ ɲaa. Niŋ i ko ŋa, let's have a discussion to see how best. Because niŋ i ye maani bootoo daa talaa, moo bee la interest le mu, because nobody can go without that. Kuraŋ, who knows faŋ niŋ essence lafaa, a be n na kuraŋ faŋo affect la le. Because kuraŋ fanaŋ the same thing. Ŋa moolu je mennu ye a loŋ ko they cannot even have, i buka kuraŋo mala noo yaa continuously. Certain time dem they turn it off. Niŋ i muruta naŋ, they put it on because of affordability. So that is it. I think that's all what I want to say. Niŋ essence o daa lafaata is something that is going to affect everywhere across the board. So there should be ways and means to make sure ko n na baluuɲaa ye fisiyaa domandiŋ. And what we don't want to hear, haa, Senegal daa lafata. Ite muŋ naŋ tambi hani baaraa faŋo. Ite ka sii ka niŋ moolu ka a fo i ko America teŋ, Uganda teŋ, South Africa teŋ. Wo moolu la problem wo le ti. Ntolu la problem m be wo le fo kaŋ. So that is it. Ali abaraka baake. Ladies and gentlemen, m baadiŋolu aniŋ a kammoyilaalu, ɲiŋ ne mu Umar Wali ti, a kumata baake. Anduŋ a la kumoo, saayiŋ Gambiyanoolu si a jiibee fo duŋ, a be faasaaroolu la, hamdara faasaaroolu la, a be tooɲaa la, hamdara tooɲaa la, a politikoo la, hamdara politikoo la. Saayiŋ Gambiyanoolu, ali si Umar Wali la ɲiŋ kumoo kaŋ saayiŋ a duta atelu bulu jee. Nte maŋ tara baluwo la jee. Bari tuloo te baa koo, bari a ka baa koo kumoo moyi le. Yes. So therefore, Isansoo daa kafoo, feŋolu la daa kafoo, niŋ i kafuta fanaŋ, a maŋ ke tana ti bari i buka jii. Ɲiŋ meŋ taata i buka naa naŋ. Tooɲaa jee mu dulaa jaameŋ, jee mu point baa le ti. Ɲiŋ feŋo taata fo a daa selita, fo jii buka ke baŋ? Talaa fanaŋ buka ke baŋ? Mukku. Nte every time a ka tara kafu la doroŋ. Woto ɲiŋ Umar Wali boo taa ka boo fo ka fo Umar Wali be diyaamu kaŋ a kuŋ kiliŋ kuwolu le baŋ, fo a be diyaamu kaŋ bankoo bee kuwolu le. A ye Mansaloo fo kuwo kono, a fo ko wulara dibeŋo, i ye a loŋ moo buka jee kaara. Haa, a ka Mandinka mansaloo le fo daa to, moo buka jee kaara de. Woto kamma la Gambiyanoolu bee ɲanta ka ɲiŋ suutee le ka a je kam ko fo Umar Wali be diyaamu kaŋ a niyo diyaa la, hamda diyaamu kaŋ a niyo diyaa la. M be kuma fo la Ibrahima Silla ye. Niŋ a tara Umar Wali ka ɲiŋ meŋ fo, ɲiŋ ne mu i doo i loo kaŋo ti. Change. Niŋ i maŋ change, moolu niŋ i be sanna ɲoo la seriously. Niŋ i maŋ change, moolu niŋ i be jakaaroo la jaŋ ne. Yes. Niŋ a tara ɲiŋ ne mu i loo siŋ kaŋo ti, Umar Wali ka ɲiŋ meŋ fo i jikoo to, atelu le be baroo disturb kaŋ. Gambiyanoolu, m be kuma kiliŋ fo la ali ye, moolu be keebaŋ ka daa meŋ fo ali ye, n lafita jee le fo la ali ye. Samba Dite loo foloo. Gambiyanoolu, n lafita dulaa kiliŋ ne fo la ali ye. Adama Barrow, he is ready to work. Adama Barrow is ready to work. Adama Barrow is ready to work. Either you like it or not. Either you hate it or not. But His Excellency Adama Barrow, he is ready to work. But do you know who is disturbing Adama Barrow? Adama Barrow la ɲiŋ moolu meŋ be a bala, ɲiŋ le be Adama Barrow disturb kaŋ, ɲiŋ le be a tookuyaa kaŋ. Baawo i ka a kaamuta le, a maŋ problem soto, a la kamfaa bee, ka moolu deport naŋ ka i naati naŋ. Ɲiŋ ne fo kamfaa je la, wo dammaa la kamfaa ti. Haa. Bari n si a fo ali ye ko, Adama Barrow lafita Gambia dookuu la de. Bari minnu be Adama Barrow bala, these are the problems. Because muŋ ne mu, i ka lafi, moo wo moo ka lafi n too ye bo, bari i too te bo noo niŋ i maŋ keloo ke. Puru i si a fo ko nte ŋa kaari boss, nte ŋa kaari giris, nte ŋa kaari daras. You understand? Too diyaa ɲiniŋ. Honto ite ye a loŋ ne ko ite minister mumewo. Ɲiŋ ka meŋ fo jaŋ teŋ. Niŋ i ko i ye ko, feŋolu daalu be seli la doroŋ, anduŋ i selita i be ka jii. I nene hana be ko haa, keŋ ka talaata. Woto niŋ wo be keeriŋ. Woto niŋ i be wo feŋ kaŋ, ite la juuti le moo ti. Puru ali si sii palee kono ka kacaa baake bankoo feŋolu la. Ite ye a loŋ ne ko, ite meŋ be Umar Wali boss kaŋ teŋ. Ite ye a loŋ ne ko hani duniyaa la duniyaa kaŋ, Umar Wali te kori la maani boto hani a keta 5000 ti a be a saŋ na le. Ite, you know that. Bari fo ɲiŋ Umar Wali ye a saŋ, Penda be a saŋ noo la le baŋ, Lamin be a saŋ noo la le baŋ, Kadi be a saŋ noo la le baŋ hani? Anduŋ samaa dookuwo fanaŋ na diyaa, niŋ i lafita ka a enjoy, jooraŋ ye tara i buloo kono. Wo jooraŋ fanaŋ kodoo le fanaŋ be wo saabu la. Fo ali be a loŋ, fuwaaroo, i ye a loŋ samaa dookuwo maŋ ke fuwaaroo, i lafita samaa dookuwo fanaŋ loŋ na. I semboo ye wara a jiibee. Niŋ i semboo warata, wo tumoo i ka samaa dookuwo la nafaa loŋ. Jooraŋ ye tara i buloo kono. Yes. Inshallah, wo tumoo i be a loŋ na le, aniŋ moolu, hani moo te i bulu, baŋ jooraŋ be i buloo kono. Baŋ jooraŋ fanaŋ be i buloo kono, moo te i bulu, ɲaadi. Jooraŋ be i bulu, moo te i buloo kono. So n si meŋ fo noo Ibrahima ye, i faŋ daŋ. Niŋ i la palaasoo i korita le, i jaakalita, i be siiboo taa, fo i ye meŋ je i la siiboo kono. Ɲiŋ n ka ɲiŋ fo ali ye le. Ali ka meŋ je ali la siiboo kono, ali kana kawo fo moolu ye jaŋ teŋ. Ali bee ali Barrow ɲaa ɲiniŋ le jaŋ. Adama Barrow ɲiŋ meŋ be i bala, niŋ i be decision taa la, kana ɲinnu dankuŋ. Doolu be palaasi ɲiniŋ la, doolu be kodi ɲiniŋ la, doolu be toodiyaa ɲiniŋ la, biŋ bee puru Adama Barrow si n je, fo a si n maakaŋ moyi, fo i si a fo a ye ko haa teŋ teŋ, nte ŋa kaari attaque jaŋ na faŋ la, nte ŋa kaari neni jaŋ na faŋ la, ka kiriɲaŋ ke doroŋ, puru Adama si suutee moolu kono. Bari Gambiyanoolu, n be a fo la ali ye ko Adama Barrow is ready to work. But those who guide Adama Barrow, those are the biggest problem inside Gambia. So Adama, niŋ i be i lamoyi la, wala kana i lamoyi wolu la, wolu be sikki ka i filindi le. Anduŋ, niŋ i ye i filindi jaŋ, i ye a je meŋ TRRC, a ye mabaŋ. I te taa tambi noo la le. So, open your eyes. A kummaayaata baake le. So, ŋa ɲiŋ ne soto noo. Bari ali si a loŋ ko Adama Barrow lafita dookuwo la le. Bari minnu be a bala, wolu le mu problème ti. Ladies and gentlemen, Obi-Wan, Ŋa taa ɲiŋ fulaa fanaŋ to baŋ, Italianolu, meŋ keta Torino ti, inshallahu, i ye n na artist baa le kumandi meŋ ye a loŋ ne ko Samba D. Samba D mu moo le ti meŋ ye a loŋ ne ko alhamdulillah, nte buka a fo a ye artisto. I ye a loŋ n ka artistolu je le. Nte de ŋa ɲiŋ fo fondinkewo juuna le, nene maŋ a fo ate faŋo ye fita fit nak. A la denkiloo de, alhamdulillah, mashallah. Niŋ ŋa a fo jee baa n be a jayi kaŋ, nte de buka moo jayi, n ka daa jikoo le fo. A ka kumakaŋ bondi a daa kono de, alhamdulillahi rabbil alamin. You can dance, you can karang. You can dance, you can karang. Nte ŋa wo fo a ye le, n ko a ye ko niŋ a tara ŋa i la ɲiŋ kanu juuna nuŋ, i be n ke la bankoo kono niŋ Samba Torino. Bari n ko a ye i maŋ ɲiŋ fo n ye juuna. Honto wallahi n faŋo tarata Torino, wallahi. Ŋa tara i fee. Because kabi ka ali daa yele n ye. Bari kabi ko do ali daa yele n ye. Ɲiŋ kuwo kabi ŋa ɲiŋ tara ko meŋ luŋ meŋ na doroŋ kijoo le n fara foloo de, because ɲiŋ munta soŋo le ti. I la ɲiŋ ali daa yele ɲiŋ munta soŋo le ti de. Haa, i nene firi fara de n ko ali daa yele n ye. Fo a keta n soŋo ti bari a maŋ naa semboo soto. So kabi ŋa fanaŋ be a fo ali daa yele n ye, ali daa yele n ye, ko fo ɲiŋ moo le n kulloo fo n ye baŋ. So therefore, Italianolu bee be daa dandiŋ. Milano, ali meŋ ŋa kosi ɲoo la ŋa taa ɲiŋ daa to. Nte de, tuma doo n buloo mutata bari a si ke hanoo bee ŋa maabee ɲiŋ daa to. Anduŋ ma inshallah ŋa maabee jee le. N be a tara de, bari fo ŋa naa ɲiŋ dulaa to de, fo n niŋ Samba D ŋa beŋ ɲiŋ dulaa to, m bee ŋa daa yele ɲoo kuŋ kaŋ jee, ŋa daa soro ɲoo kuŋ kaŋ jee. Bari niŋ a be daa soro la nte ma, a kana niŋ ke kana ke buŋ kiliŋ, ke kana la kana ke buŋ kiliŋ, a be daa soro kaŋ to. N ka a bee fo a ye. So, Mario la hiinoo baalu ye, a niŋ a la bambaŋ, ka a wirikiti, ka a bambaŋ, ka a tu a ma. M baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa lemu, Mister Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search or Google. I ko muŋ cry. Saraka, whatever. I niyo jii, i lafita ka muŋ ne fo? I learned to say subscribe. Okay, thank you. I kula yele jii suma miŋ foloo.